wabarakatuh. Saya Kurnia Rahmawati Puji Ismawanti, mahasiswa Prodi Sarjana Keperawatan Fakultas Ilmu Kesehatan Universitas Kusumausada Surakarta. Di video kali ini saya akan melakukan tindakan pemberian terapi batuk efektif. Batuk efektif merupakan suatu metode batuk dengan benar di mana dapat menghemat energi sehingga tidak mudah lelah dan dapat mengeluarkan dahak secara maksimal. Tujuan dari teknik batuk efektif sendiri yang pertama untuk melatih otot-otot pernafasan agar melakukan fungsinya dengan baik. Yang kedua, membantu mengeluarkan dahak atau sputum yang ada di saluran pernafasan. Yang ketiga, untuk melatih pasien agar dapat melakukan batuk dengan baik. Untuk indikasinya dilakukan terapi batuk efektif, yang pertama, pasien dengan PPOK, kemudian TB paru, fibrosis, asma, chest infection, post operasi, dan bed rest. Kemudian untuk kontraindikasinya sendiri, yang pertama ada tension pneumotorak, edema paru, kemudian gangguan pada sistem kardiovaskuler seperti hipotensi, hipertensi, infak miokard akut, dan aritmia. Untuk alat-alatnya, yang pertama ada handuk, kemudian perlak atau pengawas, ada tisu, kemudian sputum berisi desinfektan atau klorin. Di sini saya pakai Baygon untuk desinfektannya. Kemudian ada stetoskop, kemudian ada gelas untuk minum pasien, ada bengkok atau nirbacken, ada handskun bersih, dan masker. Selamat siang Mbak, perkenalkan nama saya Perawat Kurnia yang berjaga di siang hari ini sampai jam 9 malam nanti. Mbak bisa sebutkan nama dan tanggal lahirnya? Ini 21 Desember 2020. Boleh saya lihat gelang identitasnya ya? Di sini saya akan membantu Mbak untuk melakukan batuk efektif supaya memperlancar mengeluarkan dahak. Kemudian caranya nanti saya akan memposisikan Mbak senyaman mungkin. Kemudian saya akan menepuk-nepuk bagian depan dada dan bagian pungut Mbak, bagian belakang. Nah nanti Mbak tinggal tarik nafas saja. Kalau misalkan ingin batuk Mbak bisa bilang sama saya. Untuk waktunya nanti sekitar 10-15 menit ya Mbak. Ada yang ingin ditanyakan? Baik, kalau tidak ada yang ingin ditanyakan bisa kita mulai sekarang ya. Kalau begitu saya izin untuk mengambil alat dan cuci tangan terlebih dahulu. 5 menit lagi saya akan kembali di sini. Misi. Tadi 5 menit saya kembali. Langsung saja kita mulai ya Mbak. Mbak ini lebih nyaman berbaring atau duduk? Duduk. Saya bantu ya Mbak. Setengah duduk.
Permisi ya Mbak. Buka dulu bajunya. Tarik nafas Mbak. Keluarkan pelan-pelan. Lanjut. Lagi. Sekali lagi Mbak. Lagi. Pasang pelannya dulu ya Bu. Permisi. Iya. Kita pasang dulunya ya. Mbak bisa minum air hangatnya. Tepikan ya Mbak. Nanti. Mbak ini bisa tarik nafas melalui hidung, kemudian hembuskan melalui mulut. Sebelum dihembuskan, tahan dulu selama 2 detik ya. Ayo coba Mbak. Tarik nafas pelan-pelan. Tahan, hembuskan. Tarik nafas lagi. Hembuskan pelan-pelan. Sekali lagi Mbak. Tarik nafas, hembuskan pelan-pelan. Nah Mbak, nanti ketika Mbak ini menghembuskan nafas, saya tepuk-tepuk. Kalau misalkan pengen bantu, nanti tinggal bantu saja ya. Oke, bisa dimulai sekarang Mbak. Ya. Tarik nafas, tahan, hembuskan pelan-pelan. Pelan. Lagi, Mbak. Lagi yuk, tarik nafas, hembuskan pelan-pelan. Sudah merasa nyaman Mbak? Saya coba yang belakang ya. Nah, ini bisa tarik nafas lagi seperti tadi ya. Kita mulai. Tarik nafas, tahan, hembuskan. Lagi Mbak, saya ulangi ya. Oke. Kali ini saya akan gentarkan ya Mbak. Nanti kalau misalkan pengen batuk, bilang langsung masukin ke kom sputumnya. Oke, dimulai sekarang ya Mbak. Batuk. Oke, sekali lagi Mbak. Oke. Gimana Pak? Sudah lebih nyaman? Iya. Oke, sudah ya. Kita ambil. Mbak. Permisi ya Mbak. Buka dulu bajunya. Tarik nafas Mbak. Keluarkan pelan-pelan. Lagi. Sekali lagi Mbak. Baik Mbak Ani, untuk tindakannya sudah selesai. Gimana? Udah nyaman. Lebih nyaman ya? Alhamdulillah. Kalau begitu, nanti kalau misalkan ada apa-apa, Mbak Ani bisa panggil saya di ruang perawat. Untuk 2 jam yang akan datang, saya akan kembali lagi untuk memberikan obat. Gitu ya Mbak? Ada yang ingin ditanyakan terlebih dahulu? Udah. Baik, kalau begitu saya pamit ke ruang perawat ya. Permisi. Sekian video dari saya. Terima kasih. Wassalamualaikum